Itum abangke Diphu lo mati. Diphu abang hala. Kali Diphu tangan lo. Sakti Rongphar anak ke baki ho dan kita lang lo. The best, best. Best ke mama lo. West ke Agustin ni lo. Itum makan ni lo Congress. Itum ke, Abdi ke, Bikram Hanse. Gari lo. চেষ্টা কৰিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। ইয়াত আমি জানিছো। आप लोग फंक्शन उत्सव के लिए नहीं हो। निभाना पड़ेगा। 100% दिल से आप अब একেলগে भारत माता की। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। तीन करके, तीन करके में भारतीय जनता पार्टी, कौन सा? रीना तेरापी, तीन करके में भारत माता की। Pulote election ke haipo ke di, lalo. Election ke haipo, anke election hailote, neli men J I Kathar nangperu nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevirvedetji aphansi netum keklemji. Lasi keklemji pulote alo aron kaselam nangji. Aron selamle tik ke itum thangta klem un-e. Anke aron kaselamji pulote election haivek nang la. Lahelo alam abang le. Haihe tik ke lake, hai un-edetji ke la, netum chinilo lake. Lake alo selam-et nang la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long, hala ke kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kachelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirding olo, latum aso group atum abang. 2017 aningkan pen lo, nangthan clear-i pulo tangte. Hek hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke cho, kachere nangkok adim ke. Te AB kedo-i angring do ma sir? Bang chepedo-etlo, nelitum ke pave. Nelitum ke APHLC pu ana. Halatum non hala leaflet ketok APHLC pu ti tok tele. De hala ke AB akam vedetlo. Ako B jongsi dokok le te ke lake BJP pu aphan abang lo hala ke. Kalima lang di. A pulote APHLC, B pulote BJP pu lake. Lasi halatum poisa ta dolo ke ante. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje verity. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. To, poisa ta chu nangji. BJP pen ta poisa van nangji. Aben election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu joindun thudet nangji. APHLC ke non ke avedetlo ke. Konatsi kedam ni lang hadak. Kedam athai si avedetlo. Registration ta ave, thangta ave. Registration do lake NGO registration lake. Political party kali lake. Ko pu alliance kedoji party atum si pusi dundedetlo netum abang heu. Asuri thuarele. Ko pu karbar ma labang matha pametha, matha thudet si keme la. Kalite la. Kerem avan ma chodeng rapetpo. Ma kalima matha thutha. A political party Congress atum anta arjulo, moher karju asonsi alanglitum kehang ahemprek ke komat aphanlo lake. Inglongso apharman ma, ma kadokave aphan ma. Autonomous state for all. Lake chedondunde, netum ke chedondunde lake. Autonomous state for all, kadokave aphan autonomous state pu ke lake, lake un-e lake. Ladak ke chini nangji ti ho lake ho. Akaprek adin general area kali lake, tribal area pulo ke. Kadokave aphan pangrumpetnoi pu aphan kalilo. Inglong aso atum aphan raikom nangpo pu aphanlo, kopi pusi chini un-edet ma laso akemang, laso kamatha abang. Kopi pusi constitution along dak tribal area pu nangkehoklo. Kopi pusi Sixth Schedule pu aron dak nangkepilo. Kadokave dak chingrumpetlo, dohuplo pulo tangte inglong aso atum ke aphuthak chiri arong kachi-e asonsi, mo anesi ke chiri arong cheraidetpo pu apotsi dak ke itum along ke chiri arong kechevan nangnelo pusi inglong aso aphansi dak ke nangbivetlo. O Karbi akhai. Panong pide, laso rem ke di ho. Mane non malom chili asai. Non malom chili asai, apir bila son tata. Kipu ke, Bongo Sena aphan pare namji sami emethang angbong cheton un-elang non pu. Tangka maha patherong ajoine. Arnivang kachethan laso alam mo, itum Karbi atum ke ning isi ave pu. Seta non anta ning isi avelang. Mo padu ke Bongo Sena si nanghai thudetpo. Non bian people of party isi lekang. A party le nangke-ong, independent le nangke-ong. Munthi dam un-e mentu lo kejunji ba pu. Seta non pu anta thana chichini dam dode. Kehaiji ne keremji ne seta ning isi kedo apor. Non pu anta manghu nangne Karbi arat do. Pharo pho suri isi pen chejor nangne. Lahenlo Karbi akhai aphansi isi kechuningri. Lahenlo munthi pame kanangpo Karbi Anglong arat, laso te te chepalu nangnelo. Mo padu ke Bongo Sena party si hai thudetpo. Pachulong hela. Thekdam thulong PGR VGR alongsi alanglitum Bongo Sena a party atum kecho aki dam nangthukok. Seta kosonsi PGR VGR eviction jima ning kethe ave speed kai kita ilitum pu thukonglo, sarnangkonglo. Sitame non pu anta thangta chichini Karbi Anglong rat munthi pame nangpo non, non apor ke de jo. Lahenlo, lahenlo, munthi pame nangpo. Bongo Sena puchot ke chokchelo. Karbi arat ini si pedo nangpo. 500,000 pen kechejor nangnelo, non puta ahokpet si ne nangpulo. Lahenlo kadokave ning bi pen no, ne heloi po sari Edison Tokbi ahin pen nangchoningrilo. Bongo Sena, Bongo Sena pu kechot kechok chelo, ning isi dong nangpo. 500,000 pen chejor nangnelo. Parem vek nangpo, Bongo Sena go back jo. Ahoklo, ahoklo pu ke puthukong. Non anta ning isi avedet, ning duk meme, ning oi meme, social media platform along kaike kachiputot, lason ke manghu thu meme, cherak thu meme apak, jo me tulo ning isi do thekpo jo. Mo padu ke Bongo Sena party si haijalipo, 500,000 tangka maha pidetpo, lahenlo ning duk meme, ne nanglitum aphan panong si ne labangso alunjir kabonai de. Kardom, Karbi Anglong arat don pada lasi munthi pame kanangpo, non eplang vangji, Bongo Sena go back.